croeso yn ôl I fideo gais gan a fi Peter Langhan. Rwy'n hafan y môr yn sci-fi weekender heddiw a rwy'n edrych ymlaen I wneud oedden. Mae parc just yn ymwneud. Cyn fi'n neud I beth, dwi eisiau bod yn nofio. Nofio'n cool. Yn Burger King. Whopper. Dwi'n hel diwrnod da yn Haven yn sci-fi. Os yn hoffi fideo yma, bod efo ni, subscribewch I fi, neu pa fideos challenges clang, neu ymweld â chyfyd, neu gaming, dyna gymaint below, a subscribewch I fi. Diolch!